Атӑлта патша пуллине ӗрчетеҫҫӗ. Хальхинче кунта осетр йышши 15 000 яхӑн лӗкӗ ячӗҫ. Ҫӗкӗ малтан Атӑлта ӗрченӗ, анчах та экологи пӑсӑлнӑран вӗсен шучӗ чакнӑ. Ҫитес ҫу тӗлне 5 грамм таякан вӗтӗ ҫӗкӗсенчен ҫитӗннӗ пулӑсем пулӗҫ. Лӗкӗсене пулӑ питомникӗнче ӗрчетнӗ. Вӗсен тӑрӑшшӗ 5-10 сантиметр. Атӑл хӗррине вӗтӗ пулӑсене пысӑк контейнерсемпе илсе килчӗҫ. Ку вӑл Шупашкар шыв управне пулӑпа пулӑхлатма ирттерекен экологи акцийӗ пулчӗ. Ҫак хаклӑ та паха йышши пулла Хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ. 15 000 ҫӗкӗне Йӑлӑмри Октябрьски поселокра ячӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе Атӑл ача-пӑча уйӑхлӑхӗнче канакансене шанчӗҫ. Вӗтӗ пулла 3 уйӑх ӳстернӗ, ятарлӑ комбикормпа тӑрантарнӑ. Юлашки 10 кунне ҫӗкӗне Атӑлти шыв температурине те хӑнӑхтарнӑ. Халӗ пӗчӗкскерсем 5 грамм таяҫҫӗ. Ҫӗкӗ 30 ҫула яхӑн пурӑнма пултарать. Вӑл питӗ хуллен ӳсет, йывӑрӑшӗ 15 килограма ҫитме пултарать. Специалистсен шучӗпе Атӑлта ӑна ӗрчетме пӗтӗм услови пур. Ҫулла пулӑ ӗрчетмелли чи ӑнӑҫлӑ вӑхӑт шутланать. Ҫут ҫанталӑкӑн чи илемлӗ вӑхӑтӗнче шывра тӗрлӗ организмсем ӗрчеҫҫӗ. Ку хушма апат. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Лӗкке пӑхма тата упрама пӗлмелле. Пулӑсене те чӗпсем евӗрех кӗркунне шутлаҫҫӗ.